Idam dam u hinam, isopi u le naote ho. Hapta khat hung val jen tan. Training chu kan chai tan. Keiho training hi, KNO, KNA noiya training kabol u ahin, eipeh u ahin. Ka training uva kabol ho thu themkhat hin sei inge kati. Keiho hi, first batch kahiuvin. Mi 36 kahiuvin. Khat chu adamlou jeh in akile tan, khat chu buhuna avui phat in nupi ahin. Aman jong akima anga tan. Mi 34 hin training hi kachai u ahin. Ka training u hi Kachin training ahin. Ahin Kachin training dihchat course lhingset chu 3-4 months ho ahin. Keiho chu 1 week bou ahin. Hijongle ka instructor pau hin, chule ka assistant instructor pau toh. Amanin keiho dinga, numei ho dinga apoimo e atia, agel hon jouse chu eihil u ahin. Hiche lah chun firing ahin, jungle training ahin, defense ahin, chule, attack bol dan toh eihil u. Hiche firing sunga jong chun mi ambush bol di dan, ki withdraw di dan, ahilouleh mi gep dan, abonin, asei uvin, ajaovin, alhingset chu ahin, jungle training jong chu, meithu hipon. Keiho chu tichan chan chu jong hilou ding thal kap dan ho eihil u le, hiding ham tia chu kana cheu le, ahitapon. Kakigel dan u toh kituh mo jingin ahin, thangtop man pukna jal a chu kijou jing kit ahin. Na chapang chacha jong ajaovin, kum 14 ti ho jong ajaovin. Nupi ahan jong ajao kit in. Mi vang chu akum hiche ho teilou, hiche ho pang theilou ti jong aum deh pon. Chule, jingkah le kakivaihop dan u, ka roster u ti dia. Chu jingkah pung 4 le kakithou, pung 4 le referee whistle ahung gingin. Pung 5 chan phat ipeuvin kisuhthengna ding, brush bol ding, kigupna ding. Pung 5 jou le falling kache uvin, falling kabol nau mun a pat in ground lang chu kenga thal dan in thingtum khat khat eichoisah uvin chuchu. Tukhun kadom jiuvin, kalhai tou jiuvin. Iham tia ikhut akham behseh le, ithal chu chibang ahile, ithilai hitia kikoi a kilhai, hitia kichoi lhang ahile, kichoi lhang. Kalhun u le, chomkhat exercise, warm up kabol u le, kijou teng le chun, pung 9 chu chan cha pat kakipat u chu pung 9 vel le bu kane uvin. Pung 7 makhai lah le, chasan kadon jiuvin. Bongnoi cha eidonsah pouvin, chule malcha jong einehsah pouvin. Bu pung 9 vel a kane uvin. Kaneh jou u le pungkal khat tobang kakichol jiuvin. Chujou le, ahilou le pungkal khat le keh, pungkal ni chikah hi kakichol uvin. Cha chu kakipat kit uvin. Training kalut uva pat kavon u jong hi ka instructor teni. Von acheichan nasot lou ding. Hiche von a chu kivon von jing. Imut ding jan le, ihung kile teng le, an neh jou a ihung kile teng le, cha kisil theng a, von kikhel. Ajing jingkah le, pung 4 kitho le, hiche von neh mama chu kile von kit jiu hin. Kicholna manpha chom be pon. Chomkhat pungkal khat a pat pungkal ni kikah kaum ho, kaum sung uva chun, kakichol sung uva chun, thal kap dan, ahilou le magazine hat dan, ahilou le thal alhep dan, anungto dan, ti ho abonin thal khat khat in, khat itham, khat ihil jou le khat ihil le, ti chu aban ban in kakitol jing u. Chu jong chu kabol uvin, chule Saturday, Monday, Sunday ni nilhah a kalut u hin, Saturday ni nilhah a kahung pot u hin, bongsa athat uvin, lamkai hon kaneh khom uvin, nilhah anga chun kahung kile uvin, kalhun uvin, kho jing thim thim tai. Chuchun Tuesday ni chun, ajing hapta Tuesday ni chun, Thou ka kap uve. Teijang, Matijang khal, Matijang kho khal lang peh a, Teijang hung, Teijang gam chung lang peh bal lei kom lang a. Ajeh chu thalgin chu sepai hon ajah louna ding tia chu. Kom lang peh ga kidal kit in chang chu. Ka lal khop set uve lam tong in a tia ka toh ka kal peh kilometer 4, 5 ti ho ahi e ti. Tia chu ka che uva thal chu, thal thum chang ni min ei kapsah soh kei in. Athal min ho chu hin seida tam kati. Aban ban in ka kilhau in thal thum chu chang ni nia ka kap in. Chule ka kipana khat chu kei chu, tuchung first batch a chu, ka instructor pa in, commandant ei lhen in, commandant ka hin, commandant officer ka hin, ahilou le commander jong iti jing thei u hin. Ka phong ha ka nu ya. Chu chu hin. Chujeh chu kei chu thal kap chu amasapen in ka kap kap jing. First target, kom lentah khat aum in akikah chu tui alung in. Hiche apang langa chun, hitia kom jou la keiho chu kom asunga chu ka pan u hin. Kom hiti khun atou in, hiti khun ahung tou kit, hiche atou a chu thingphung khat aum in, thingphung chu nam sepai gollhang hon, nam gollhang hon chamcha in aho aga ladoh uvin, hiam target, hichu target ding ahin, aho aga suidoh uvin, aga hitdoh uvin ti ve. Hichu kei chu kan kap masat jeh chun first target la chu ka khai. Sei ding ka he tapoi. Ka kipah e. Ahin target chu chibang hile. Agam a gam, gamla tho hin. Chulai alai tah vang chu ka kha pon. Chi aning ka khai, alai tah vang chu ka kha poi. Chu thingphung jong chu hiti cha khat nge ve. Ti ve. Chu chu hin, sang a lim ve ta. Gal a vang chu chutia kim a kom a chu chuti ding vang chu hi ve. Ale, adang teni, anina toh athumna vang chu, thal akhatna chun chang ni hin, chang khat pa ka kap masat pen chun ka kha in, anina vang ka kha tapon, chule thal adang ni chu, teni chun khat chang ka kha pon. Chu chu ahin, abanin kahung kile kit uvin. Tua hi janhi a pat a hi office che thei pan kit kahin. Iham tia tua jong second batch um ding ahin, iham tia, ajao nom, athanom um a le second batch dingin hung kigong uvin lang nin contact uvin tia kan hetsah ahi. Thank you ha. Chu chu, number chu, kan sei tho kipah ha. 9612687902 ahin, chu chu ken jong, chu number ka phone amangin, chong chu number jong mang thei ahivangin tunia hi, hiche number mama chu kaga kilah ding ahi. Chu mama chu kan ja tho tho ding ahi. Chu Jio khat jong ka mangin Jio chu, comment a pin in, hin pin in kating comment ni a khun hin jep tang kating. Chu hin tin athanom um a le kei koma nin hetsah u le ken lamkai ho ka hetsah le abol iti le kipat ding ham ti chu kihou thei khat ahi. Ahin operation kibol koi tabang operation bol aum le vang, na jao lou ding uvin kan advice nom. Hichan chu hin tin training ka chai tan, tua jong phat ka nei a, office langa ka bui behseh lou a phat, tulai tah hi bui ahung kipan kit tan. Neo khat ahung relax thim a le chun kei jong training hi ka bol be ding nalai jeh chu. Hapta khat sunga kibol hi ei lunggel toh chom peh a in bolpeh u le. Ahah dan chu kikap nom lou hijong le tua hi ka sit e, ka le sit e. Chua hi ka lah be thei, ka lah be thei. Ken jong, nangho jong kigong uvin lang nupi nungah um poi. Tehse um poi. Gal hi akhoh le, konija ahet ham, i pasal ho jouse hung thi chai a, numei hon gal in do phat na jong, i tu mei thei u hin. Chutabang chan a dinga chu i kikut u angai numei ho, ka numei chan khompi ho koma kan tilna ahin. Kei nupi ka bol dang ipi ti ngai poi. Phat khat le, amahon in jo tal tul uva jeh chu government toh kithu hiuvin amaho chu. Chua chu sei thei ahi poi, kilitsah ngai poi, keihon kijou nah ta ti ho sei ngai poi. Ijemtia Pathen lungsetna ijo uva jongle, eiho ijo lou tua jong ihethei pouvin. Chua chu ijemtia pasal jouse boina an tua hung thi kha a le numei hon gal idou diu, ichan gei dinga chu ikigot diu ahi, ti chu jo, chi tu toh kahin sei, chi toh chun kahin sei be in, ichan hin chai in kating, phat phat in, poilou, apoimo ho, kisa tu jing nau te, ti chu jong kan sei in, ibon chule, kiseiset, kukal, thusei hol, kiphatsei, kipachat ngau hitin, kipachat jong ngai pon, kiseiphat jong ngai pon, kiseiset jong ngai pon, min thusei le, thukhel a, thunilkal, thusei hol ti jong bol da tu te, tu hi chu phat chu ahipon, kilungto tah a gal isat khom diu chu, apipen a ikoi diu, thil dang igel lou diu ahi. Kakipah e hichan hi tante. Damsel utin, i umna cheh uva Pathen in eiumpi jing tauhen.